Te ecche toma sidu ama Abhayadana Forest Monastery-r jagi udo Buddhist missionary Dhamma Tour toma adamot lungegi. Te ei missionary tour-bo dena hitte? Aro specially baje talang ejana program banana hitte mo mono uddessogan. Ei jagi udo Buddhist missionary Dhamma Tour. Iben ekka buji peba tumi. Ei je banner-an dekko jagi udo. Gum jei no tana, jagi udona, soseton guri thana. Mane pappoi no tana, punyo loi thebatte. Bojong sinte bhabona, bojong hajjek, bojong asoron bad dinedi nuo jinghani arambho guribette, poriborton arambho guribette, Buddhor sikke poranot monot jagenei, iyohal porohal sugone nirban lab odo. Oggenottun gyan jagido, odhormottun sodhormo jagido. Andarottun alo jagido, obiddettun bidde jagido. Odani manuj dani oi jedakkoi, sil no paleye durjon manuj, sil palenei sujon oi jedak. Jene iyo jinghanigan dhormo nitiye palenei suge mongole thenei, iyohal porohal sugone nirbano lab odo. Ei kamona loi Abhayadana Forest Monastery toppettun ei je jagi udo Buddhist missionary Dhamma Tour arambho gocche de ami. Ei Dhamma Tour-ot pottom uddeccho mor hi? Je jaganit hiyong nei, bhante soromon no degon, trisoron lona bari kothin. Manobo jinghani panar poreyo trisoron nei guri jinghani hadana. Bhogoban, bor hoda noi, uju hoda je. Ekkore orin songora jinghani dokke de. Je jinghanit munichoro jinghani panar poreyo, silo hoda suni no peye, dano hoda suni no peye, mono chitto porisuddhi muktir hoda suni no peye gurinei, bana puo sidiye, mogo sidiye, bado sidiye, osugo sidiye, beyo sidiye, ei sidiye, songsarigo sidiye, osugo sidiye, ei ecche nene, helle nele, indi osuk, undi osuk, jala jontrona bana ini loi jinghani hadana. Dano hoda nei, silo hoda nei, bhabona hoda suni no peye. Dukke mane jonmo onei oi, hodo hoito bitto guri jinghani hade ja. Hintu trisoron lobatte tar hobalot no hade. Sip pure para se jinghani ani. Ekkere orin songora jinghani dokke de, jara orin songora jinghani dokke de. Hidokke guri orin songora unottun pet pure gajkan. Manuj ijebe amattun pet pure ami bhat hede. Orin songorattun gum eje gum jan, amattuno gum eje gum jei. Orin songorattun dor boi age, amattuno ekkan dor boi age, amattuno age. Orin songorai sob uduon, amiyo neng moga on, amattuno amiyo obo dei. Baccha taccha than amattun, nadin pudin than, po saba. Tar mane orin songorai jiyen gorer, amiyo siyen goritte ajole. Amar dokkani alada oi pare, hana haddoani alada oi pare, kintu sinte chetona je ekkan oi. Gaj purane mager pet purer, bhat purane mager pet purer ekko manujo. Tarayo sob hudon, ami po huder, tara gum jan, ami gum jer, dor boi tarattuno age, amattuno age. Trisoron nei gurinei dano hoda, silo hoda, dhormo hoda, muktir nirbano hoda suni no peye gurinei ekko munichoro jinghani hadana bana mokko ghor giritti he ha ge ga bana manye tona banye guri jinghani hadana mane ekkore orin songora jinghani dokke de. Sara jinghanigan ei dukke munichoro ghorot jonmene jonme hodo puo palibatte mori mori duk goror Bhogoban tui. Heye sam puri jalloi di, jorot biji jalloi di, puchpucche oi jalloi. Hekkui ham gotte, horoj gotte, iskulo sidiye, bado sidiye, habor sugoro sidiye, osugo sidiye. Se sere sere nego mugor jamela, puo saba loi hoda no miler, bap ma loi hoda no miler, beye beye hoda no miler, adamme paralle hoda no miler. Dukke maneyor jinghani. Onegor moddhe emon dukke maneyo jinghani jum guri, bui guri, hosto guri heibo. Miyo haba jeyonde, onek manuj miyo haba jeyonde, din nobo rodot puri puri miyo tani lekkoi, belle ole nijo ade tulinei don ole bhattuno gome hei no paron bejara ragi, sameccho haborede angulo madagun bogga oyonde. Ha, ei dugo jinghanigan do jonmo oye dori dukke mane duk guri ejir. Ibeno sere sere yo dan dhormo jinghani, silor jinghani, mongolo jinghani, muktir sidi hiju ekka guri parana, palei parana, ei sokkene te ami oring songsarottun alada oi pari de. Dan dhormo silor muktir chetona jodi hiju ekka somette oi, hiju ekka paleyo paritte oi, hiju ekka guriyo paritte oi, sokkene te ami oring songsarottun alada oi pari de. Sinte chetona, mukti mongolo chetona jodi amar somede oi, bale dobar jonme jonmantor dugottun mukti oi jenei nirban lab guribar chetona jodi amar somede oi, ei sokkene te sale ami oring songsarottun alada ode. Nole puo palana, ji palana, ei je ei oring songsarottun yo iben gotton de. Trisoron nei jinghani bari sip pure para. Senotte ei Oboidana Forest Monastery Dhamma Tour jana hudu. O, jenit bhante soromon nei, hiyong nei, se jaganit pottom priority. Ditiyo priority olode ek somoy hiyong Buddho Vihar do elo. Hintu dema jala oi jeyondoi, bejara sur sur oi jeyondoi, banga jora song nei oi jeyondoi. Ei munichoro sidu jeinei je ekka jodi trisoron di pari, dhormo chetonabo jodi ekka hono jagei di pari ne, ei chetona loi second place-ot olode sei jaganit jenit hiyong Buddho Vihar ek somoy teleyo gome functional noi, ikkunu active noi. Ei se list-ot pocche de olode bajei telangan. Tritiyo olode begotta pijedi agede siyen olode hiyongo age, bhante soromono agon. Dayok dayikai sroddha bhokti guri tuiyo dagodonde, "Bhante, amare ene ekka dhormo dan gorli, dhormo desona sunolli." Ei sroddhagan jagine jagi jodi dayok dayika pang gorodonde oi, sei adamot mone hole bhanteyo tadok, hiyongo tadok, somoye hulele suot jede ai ami. Hintu pottom priority je se jaganot, jot agode hoito, mudode hoito, gumjade hoito, hade hoito, jehetu hiyong nei de. Hiyong nei jagat bhante sromon no than. Jei jagat bhikkhu sromonor dorson nei, guru thaguror siloban bektir Buddho sicchor dorson nei, sei jagani olode ekkere sunyo golpo loi ek dok dokke, jodio sunyo golpo puro noi. Trisoron neye jaga, sipre para jaga. E mogo sidi, puo sidi, osugo sidi, ei sidi, ini do bana iho jonomot noi. Ei agedi yo hoto ami jonom loye. Ei baba molo, puobo molo, mokko molo, bado sidi, tono sidi, osugo sidi, ini do bana ek jinghanit noi. Jonme jonme ei dukkuni guri ejir. Ei dugo sere sere yo somoy nigilinei, sroddha gurinei, hiju ekka dhormo hoda sunona. Sara bojor bo dukko hosto gurinei guri, o ekko bhantere, siloban bektire ek saj siyong di parana goi. Ei iben olode punyo jinghani. Hoto hosto bitto guri jinghani hadebatte, bojoro hundo tulibatte, jorot biji rodot puri ham goro. Sei hundo tundo udonar poredi hiju ekka bhikkhu songho daginei hiyongot jei parinei ek siyong di parana goi, batti dibe angenei Buddhore, dhormore, songhore thopona guri parana. Ei iben do ekka manobo jinghani. Senotte ecche bajei talang ejanar pijedi mor uddeccho hi? Tomare mui onekkore mui no sinong. Bajei talango manuj mui prai oi no sinong, 99%. Sinonge bana, ei Sangi bappo dagire sinonge, tara bajei talango oilede mui hobor no pang. Ei program banenei te hobor peyonge mui tara bajei talango oilede. Dokke sinong bana amar ekko dayok agede, ei je idugo dayok Longpui gadot dogan dogan don doi, ei Rone do bappo dagire sinonge ek gorbo. Tara pugun ek somoy ama idu soromon toromon oyon doi. Ami bajei talanga hulle bande Longpui gatte de se hoda hoyonde bana tarare sinonge, siguno Longpui gattan doi di. Idugo adame prai homo sinong. Ui Sarala Devi ama upasika bo beibo ekka ekka sinong. Te hudu hudu ekka social media re tare ekka ekka sinong, bad bagi hom sinong mui bajei talanga hulle. Te ama Manikke babu, te bile di nomborottun, Prai maje sane dan dokkine padai sroddha guri obo danan. Hintu mui tare no sinong, bana online-e hobor pange mui tare. Ecche bondona gora jeyede yo porisoy no didon, no sinilung mui tare. Tobuyo ei baji talangot hitte ja porero? Tomare mui no sinong, tomare mui no janong. Personally hobo no pan, meet oyong gurinei monot o nei, meet oleyo haron jago loge dega degi oye obo. Ibe je baji talangot hulle gurinei ei dhoronor ekkan sinno mor no elo tomar proti. Tobuyo hitte huji huji ja porer idu. BCB sabo contact number oyo mui hobor no pange. Mui de ye baji talang Dhamma tour-ot jangotte hongor Buddhangkur babu dagi, ama Kolmuni babu dagi lungon doi di. Se hoda sunine suni, amiyo de ye jebonge bhante, homole bhante Dhamma tour-ot jebe tui. Muiyo de ye baji talango hulle hone te hobor peyonge mui. Edokke gurinei guri. Ei tattun BCB sabo number bon lolung edokke gurinei Dhamma tour-ot ebatte. Ei Dhamma tour-ot ejana hitte? Eto dukko hosto, jare bane mai manye do mone goribak ba. Bhante dangor dangor diyen gari loi bongotte hi aram, bus dokke guri bongotte hobak manye. 17-18 dinor Dhamma trip, mang majje bak gujuroni jarot. Edokkani, edokkani poja bire loi udona, lamana, hulona, budi gorana, lut gorana, unload gorana, daily dibar aro. Duniyar poja bire jara oye ek gari je ekkanot no ade ene diyen gari loi ebe ede ami. Eto hosto bitto sojjo hitte gorana. Munichor bili labe lob oi, olabe bile tulon obo oi, Changma hoda honde. Hissu ekkan lab lobide no tele eto hosto bitto sacrifice hitte gorana. Ami do hono ene harottun dan dokkine-yo no mageye. Ami je diyen gari loi bongir, hono manobe, hono manye hoi no paribe. Bhante ama adamot Dhamma tour-ot bile ecche de 2 litar de diesel-o tenga makke gidi, 1 litar tenga makke gidi. Hono manyottun dan dokkine ei dhoronor magana bile telo damuno bile de, ei hodagan no holong ami. Eto hosto guri hitte bongi. Ekmatro ekkan lab oide mor, edokke hosto guri bongile, siyen hi olode? Trisoron nei jagat, trisoron di parong oide mui. Buddhor bani suni no peye jagat, o Buddhor bani sunibatte ekko dibe dinotte, ekko dibe ghontatte ole munichoror bhaggo hadede. Ei toma muni sene sei, tomar i sengerani sene sei. Ha, 26 bojocche adamot je honobar je program e anyen doje mili no goron. Sip pure para noi. Ei se jagat mui ene tumi jokke Ponchosil lor, Trisoron lor, ek ek mor ekko ekko sobdor Buddhor bani loge loge porananot moitri, koruna, ei dhoronor hojpana, sotbhabona jagede mor. Bana idu noi, jidu jidu jang. Ei se lappan mui togange bana bana. Trisoron nei jagat hosto bitto guri jene je ecche sobde mor obo gola banga banga. Ecche ekka gom oyede ye aro. Daily 5 ghonta, 5 ghonta hoda hona sohoj kam noi. Benne belle dhormo desona thaide prai 1.5 ghonta, haron abada guri ja jai, bhante no dekke jagat ja jai jokke ekka hobatte ole prai ghonta 1.5 ghonta lagede dhormo desonani. Benne belle 1.5 ghonta, 1.5 ghonta dhormo desona dile suot 3 ghonta. Te je adamanot jeyot nuo manuj, nuo adammi, bhante hinjan agoj, goma hocche bhante, tore video-t dekkonge, lak pabar mone hoide nana jonor nana hoda thai do. Ei, igun do ei bala mondo dhormo hoda, sugor dugor hoda hode hode, sodo lage obol sobai nole 2 ghonta gom. Daily 5-6 ghonta lecture marana, hoda hona, se sere sere jare bane mai sombhoboto senotte mo golabo mora mora dibe din age dibe jare ekkan voice record gocchonge, biji biji habore yo padiyong parapang. Jare yo bol tuli tuli hoyonge je monyap sorattun nei, hi utule ittun se record gocchonge sen mui. Ene se iyegan. Sittun bara shokti nei di ar mor. Se robo se mor se voice message-an 4 minute 9 minute record gocchonge. Shokti poranot jettoman age nigile ne hoyonge no ejede. Hintu hiyeganot duk geleyo, poranano bidire do je moitri hojpana, monanot mor suk. Hiyeganot physically ekka duk oleyo, amar darai jodi hiju ekka Buddho bani tumi suni por, Trisoron loi potte oi. Ei senotte ye hosto guri toma idu hoj penei moitri dhormo bani ini ekka hoi di para jai ni, suni di para jai ni. Ei chetona loi mui ecchonge ar ejonge. Te ikkunu ajol hodat ejong sale. Baje talang hitte jana? Baje talang em sunine suni biji bijap jokke contact gocchong dai dai ganoi. Tararo ekka sidi hiyongano banga, bhantere ha gorot tobong, hudu tobong, tararo sidi. A bhante do hi ama nangan listit boredi. Hudu tebogi? Tararo ekkan aja olode bhante dayok dayika gorot thebo ne no thebo, hudu thobong, haron bhante ebo oye jokkene. Te more phone gocchon, pijir gocchon, "Bhante, dayok dayikai hodon de, ei dhoronor dayok dayika gorot, girihi gorot thebe ne no thebe?" Mui honge girihi gorot ekke no them, biji bijap ekkere no them be ekkayo. Hi hongode, them oi de mui. Ekkore sil palen tangene tange oleyo them mui. Udonot oleyo them. Pot biji biji oleyo hiyongot them oi de, banga banga tokta ok mone hole hiyongan gorot thei no palle madi de them be. Hiyongo area bidire gum je. Se hodagan sune sune, "Oma, bhante bile manye gorot no thebo, hiyongot thebo de." Te na jittur pare ekka hiyong tiyong iye goccho. Te sombhoboto video gan je ama biji bijabe degeye, ekkore bhoyonkor dor gore para se video gan, mane Buddho attun magoroge jennori aj bani jeyon Buddho. Tomare bile mui bojong hoda hongor, ijjot pele dibatte noi. Iben olode sotto de. Je bajei talang ekdin gum gumme geni gunir adam elode bajei talang. Baba dagi bile se iye gurobingo lokke idu bera ejon de. Ajasora sidu hudu itto hudu moi elak baba dagit. Hojo sirittun Ajasora ejon, Ajasorattun enjori bajei talang bile bera ejon de. Baba hoi diya. Sigonottun dhori mui babar je ballo kalo jingani okto okto hoide bajei talango hoda suni dung mui. Senotte 2021-ot pottom mui jokke ADFM porongonar huriddo porong oyon do 21-ot jokke pottombar dhormo tourot jengor. Ekko munichor do muiyo do ek lagare 30 din 40 din bongi no parong, bol pore hiyongot tai dokke dokke. Sokke bajei talang somana noi. Tobuyo Lokki Suri, jara oye Gera Suri, ini satto village councilot ekkan hiyong. Sip pucchede mor begottun sindi manuchun bej, bajei talang oilonottun bej sindi sip pucchede. Pucchuri sidu ekkan hiyong agede, hono rokom guri darei age hiyongan. Renghacche, Renghacche sub village, diyen olo sub village-an ojodatto. Se poredi Pucchuri tinen, Lokki Suri ser, Gera Suri pach, Lodi Sora soi, Jarul Dubo Sora sat, Boroi Tuli atto. Attogan adamottun ekkan guri hiyong Pucchuri. O, sokke sindi bej sip pucchede ai, ejo sip puri doye jakkede ai. At least bajei talango hulle undo ek somoy je Buddho dekkon, bhante dekkon, podedi adi sade ole degon prai. Ei jaganit attobo village council-e ekkan hiyong ene soboneyo kolpona no guribek hono Buddhist munichore. Hi Buddhist 100 poribar, 150 poribar tenete ekkan hiyong no tai. Trisoron lobar ekkan bebosta no tai. Ei sindi jeyonge mui sokke iben thekkabi. Undi guri Sommongoi Damdebodi guri jaro Boroi Tulidi guri guri ette ette. Ei bajei talangodi guri jeyonge. Mor ekkan sroddha elode. Ek somoy bile baba dagi sigon thagode gabur no on sokkene. Ei bajei talang gurobing sedarot bera ejonde se hoda sunonge. Bajei talangan ekka sei jeyem. Nole mere hi hoyon? Sokke pottan bile indi yen Lokki Suri ebeladi siyen December sokke gome no sugoi. December-o iye dokke gurinei ai Lokki Suri ebeladi siyen beja biji elo. More honde bhante Lokki Suri program guri garai aro Damdebodi gele bala obo sindi iyen pottan dol. Mui hongotte hoyto oleyo ekka bijol bijol teli teli oleyo mottun bajei talang sebar dappe. Ei bajei talangodi jade jade. Ei se se jangor o. Baba dagi ikko buro oyon, mama mori jeyegoi mor. Ekkore henne ekka monot ido dudi. Ei bajei talang ne bereyon didi tare agajinot iye thakke gabur no ode harocche somoyot ba guro somoyot. Ei jade jade degelungi. Ubo thameye ami ekkena. Iben bile bajei talang hiyongan se se jangor mui. Thangeyong. O, hiyong obostagan do hi ekkore sip pure para. Eto boro gum gumme bajei talang. Ei bajei talangot dhormo sodok sara Mizoramot putti. Kothin Sibor Dan hudu gocchon de agedi. Mizoramot Changma dong donge ama Buddhist iye pirithibit Kothin Sibor Dan ingiri gore onodone honno pande agedi. Mizoramor moddhe ekkan diyen oi adam olode pottom sorbopottom. Kothin Sibor Dan gocchonde Bunihadi, sei moddhe olode Kamalanagar bajei talang begottun ekke idot tulo porede. Kothin Sibor Dan hudu sitti oye Changmai, hudu jannyon, Buddhist-une, Mizoramo Buddhist-une hobatte ole bajei talangot nango tulo poribo, Kamalanagar nango tulo poribo. Senotte se mui gelle barot Chandra Bongso babu morinei, te do ek somoy bhante elo do. Ei se Chandra Bongso babu morinei mori monor poranor ibengottun sroddha janeyong hoide mui hoi ekkan dhormo hodayo hoyong. Ekko manuj bhante guri tenei te jedokkani dhormo gyan manjore sigede, kormo phol homi janar pore te jeredi ek somoy habor pele legeyo, tar je onek kisu gyan tai. Habor pelede sen doi bile tar somajot hono contribution nei dokke noi. Chandra Bongso babu, ami do ekko gari loi berette. Sokke dinot ei Chandra Bongso bhante, ei je Bimalangur bhante dagi, tara do bejara ei jare jongole muro, ei hereng guri guri ei dhoronor jare jare juriye juriye ranye bone bone bere peyon de pot nei diye sokkene. Sei Chandra Bongsor proti gecche gecche sroddha mor ejo song agede, bajibar agedi elode. Ahon no pang, teyo more eto hoj pedo hintu muiyo tare kritoggota. Ei manucchoi ei Tibiregat, Komolanagar, Bajitalang, Kothin Sibor Dan sigeye gidi. Agedi mannye ye amar sa Buddhistune Kothin Sibor Dan hobor no pei. Bajitalang puroni grouping center, hoto geni guni manuj, murubbi idu jonmo oyon. Gum gummi iskul elo, mondir elo, hiyong elo, edokke jaga. Sei Bajitalango hiyong jokkene nahi 2011-ot mui indi guri jangor. Hakkon thameyong mui hiyongot udi no tangorong goi deri ongotte. Sei jeyong, o, ada ei manuchunore sippure para bejere dagi. Ek somoy jigune sara Mizoramot dhormo sodok pudeyon. Hiyongan ekkore sippure para guri age. Banga banga bej jaga ton banga porelloi de ana ana salan de jeyonge ai mui sokkene sittun. Te sippure na ecche mor ejana do noi. 2022-ot somine somiyo. Ui Samdur Talang, Samdur project. Se Konpui, Saikutlir, aro se Linjol. Init baber dadai bhante no beran doi diye song tara no degon de. Tumi hobor peba je ekka ekka tomar itto udummo tebak. Mui jebar agedi sei Konpui, sei Saikutlir, se Linjol aro hi hi jaga bhante soromon no degon de. Sidu jonmo oi nadin pudin dekko no nage, moriyo jeyon doi manuj. Se jaganit jeyon doi di. Haron jinit bej dorkar oye bapponge mui ekko manuj dibak do oi no parong mui. Moro do JCB dokke bile ekkore bol no pore, tel bore dile gujurer din nobo habi pare, senne do noi. Manuj do moro bol pore. Ei bore noi jonge idu eno tangorong mui. Te se anye gotte gotte 2023-24 ami hiyong arenei omohodo hamot. Hintu se sere sere aro goribore habassor bak guri na ese. Soi sottogan adamot goribore habassor bak guri de ami e jabot Oboidana Forest Monastery leadership-e. Je ino barong idu. Te babongotte, agedi dhormo torot jeinei eto amar lab oye, e dhoronor mane lab oye mane hi? Munissore trisoron peyon de, Buddhor sikke suni peyon de ni. Hon se Konpui, Bangalli adam dam debo oboladi Bangalli adam. Se jibonot iye no gocche manuj, Bangalli adamot do okto okto bhante je manuj mole dagon. Hintu iyani sorbojonin ijebe Buddho pujo, dhormo sobha tarayo no goron jibonot. Hi kebol ne kebol hi nang ekko se Bangalli adamor Bangalli bey ekko guri baji agede. Mo sidu egottore edi kebol ne hi nang sibe ekka sokkun hegor hegor mokke parang teyo bejara. Ekkore hode hode rogir gicche oye bejara, "O bhante, ama bor bhei boi ei adaman degi. Adaman sristi oye dorine ami idu porong oye dorine bekkun lugi gelakkoi gai, mui agonge ekko beyo moddhe baji hor." Kebol bile sibe na kebol parang mor ekka ekka monot agede. Hoide jinghaniyan baji age dori bhante, edokke doje milinei sugo mongolot dinot Buddho pujo dhormo desona sunona mui ejon no degong ei adamot. Tui je ecchoj, toi idu omohodo kritoggota hoide muiyo buro oyong ektal boi thei no parong gorer. Programot do nitto mui mili no tangorim. O monor hujigan bukkot rage no parongotte hoide tore huo ecchonge gorer. Ekkore hode hode rogir gicche oye bejara. Monor huji ye gorer nahi na mono duk utte na bebun mono dutte yo hobor no pang. Hoide mo bor bhei bo hoide Bangalli degidi hoide ei adaman. Ei je Bangalli adam, Samdur project hi hi dini iyen sokke te mui dekkong hoide. Ei dhormo torot ejanar ekmatro ekkanoi uddeccho je munichor dhormo hormo nei jinghani, orin jongora jinghani dokke de. Ei dukko hosto hodok guri don. Dhormo, hormo, sil, niti jodi no palile, bana dukko hosto guri posaba loi, hana manye, bana manye, he ha, genga guri jodi golle goi, ei dukkoni amar honodin sora no jebo goi. Sette manob jinghani jokke peye, ayugan jokke jittur pare lamba guri baji age, trisoron paide somoyot suddo bile bhante soromon no dege, senni jugo don noi ama sidu. Ei jugot dhormo soron, Buddho dhormo songho soron nei guri tana omohodo sipure para jinghani. Senottei ecche prottek manuj jara jara idu ago, babi seyo goi je tumi, O, ek somoy ama baba dagi, toma baba dagi ai, ama baba dagi, ama atte borunga aju pijugune hodo nang pude jeyon dhorme, horme, jodatto. Hoito sokke BA, MA pass manuj idu no elak. Hoito ama bap ma atte borunga une gome lega porayo no janon. Hintu tarar moddhe sroddha, bhokti, dhormo hormo meye doye sot bhabona jinissen elo gudige, BA MA pass no oleyo tara ei gum gumme adam dol guri netritto don. Jingiri pare gum gummi dol guri rebabar chesta gocchon. Senotte sei gom munissoror bongso ami, sei munissoror puo saba, sei munissoror puo nadin pudin ami. Sei ma babor gun, atte borungar gun soron gurinei guri ekkena jagi udi ami, jagi udede somoy ecche. Prottek manuj gun tole ecche babibagoi. O, ei baji talangot ama ma bap itto gedi udumo mori jeyon, hodo baji jeyon, hodo gum gumme dol Mizoramot dhormo sodok pude don, mane gene meye doye netritte dol guri. Sei baji talango obosta, ecche dhormo hormo obosta amar ikkunu hon condition-ot age, ei jinissen self introspection hoide. Nijere nije bijire sana, sagi sana iben. Ma babore yokka soron guriba mui, jara jara ma bap areyo. Jara jara atte burunga areyo, atte burungar gunoni soron guribagoi. Toma bappunni hodo dan botta bugi hosto gurinei guri tomare pale tuli anyon. Toma atte burungagune hodo angulot docche gurinei ek poidettun di poide, di poidettun tin hoj. Edokkenne adana sigeyon tomare meye doye gocchon. Se ma babor geti bongsor guttir ei adam baji talang amar. Se munissoror nadin mui, se munissoror puo, se munissoror ji. O, sei ma babo nang ekka ojol guri thoi dena. Sei ma babottun bej guri no parleyo, at least ma babor sudinot meye doye dinun borabor guri thoi dena. Iben mor ekko gom nadin ijebe, gom puo ijebe, gom ji ijebe mottun dorkar age. Ei jinissan ekka soron guribagoi. Hodo manjor ma bap areyo, atte burunga areyo, ekka gumot purinei olor guri babi seyegoi. O, se hiyong mondir hudu jar loi amar jedokkoi. Soron jokke guribagoi, ma bap jokke sroddhai soron guribe, sit puronayo jagibo, monanot ekka uccheyo jagibo. Sei ma bap, ama bap magun, BA MA pass noi lakke solat jodi hiyong mondir dhormo hormo tidebor gum gumme adam elode oi. Ami do ekkunu matric pass onege oye. BA pass onege oye. Sokke dino buro burittun sagori bagori no elo. Sei buro burir ha okkor no janye, sore osore no janye manjor puo ar nadin. Jodatto ami lega pora sigi jagai di ekkena holom pagenei sagori bagori gurinei her jingani hader. Baba dai dan botta bugi juma bine hosto tanjangottun tanjang, murottun muro, dudugottun duduk, jurittun juri, jumsabottun jumsab par onei oi jodi dhormo hormo sikke dikker proti netritto donde oi. Mui ekko BA pass posaba, dan botta, dan botta onege bugi no por tumi. Jodatto holommo page ekka suge mongole santiye hejelloi. Ei somoyot mo jonmobhumi, mo ma babor jonmobhumi, mo atte borongar jonmobhumi je hiyong banga banga guri thebo, dhormoan lubi jebogoi, iben mui obatte no dim ar. Jaok, 20-bo, 25-o, 26-o bojor jebar lak jeyondoi. Amar ikko nuo guri jagede somoy ecche, ei preronagan, ei sintegan ekka poranot jage dagoi. Ei hodani hobatte toma sidu mui ecchonge. Senotte jidukku dayok dayika mile morot agon, toma sidu appeal, sei puroni din ekkena bajei tuli na, jitbat ekka guri na, sei puroni din ekka jagei tuli na, ami phire ani na. Te ekkan sei loge hojoli olode. Ei adamanot do iben oi sotto, je ekkena atteng lamba oye, te tole lammegoi, je ekkena atteng lamba oye, soge mu putti, sagori bagori peyon, tole lammondoi. Iben oi sotto. Jaok, hissu hobar nei. Po saba bajibatte, jinghani develop obatte, jinghani toribatte, sagori bagori advance obatte, jar jindi poran baje te do haje ja pore. Kintu nijor matribhumigan, ma babor matribhumigan puri pelana honodin thik no obo. Se otte ekkan list baneba tumi. Bajei talango manuj, toji idu tok ar no tok, ek somoy baji talang royon. Tara jonmobhumi, tara posabar jonmobhumi ba atte boronga bap mar jonmobhumi. Har har elo ekkan list hi baneba, sikkito manuchun mili malai. Honna honna. Ago dinot puroni gum gume baji talangot hiyong mondir dhormo hormo amattun aro nuo guri jagoron gora puribo, pude tule puribo. Ei message-chan ekka tarare yo hono gore gore jeinei jei dagi dagai batte batte hujule mujule olo hono ekka. Ei jitbattan, ei sroddhagan puroni man giyen sudinor itihas hoidine poranot hono ekka sinte bhabona jaga loi di pari na, ei serettagan gora puribo. Saotte mui hojoli gurim bi, idugor jonmo oye manuj posaba, jinghani develop unjol toribette jeinei jei, Homolanogor jo, Longpuighat jo, Delhi jo ar Aizawl jo. Ekdin je iben mor je matribhumi, ma babor matribhumi, atte burungar matribhumi elok udi giye. Ibenor proti ekkan kritoggota, ei ma babor proti, ei matri madiganor proti kritoggota, sroddha, aro ekkan hojpanar than amattun prottegor thana dorkar. Jei munichchore jinghanit develop ode ode mone hole Narendra Modi dokke okkoi. Hintu nijor jonmobhumiyan puri pelaioi. Ma babo jonmobhumi puri pelaioi. Tar mane se manucchobo jinghaniyan ekkun ejo unu age, se completeness jinissan ejo no eje. Gore giritti, gari bariye, building-e tor joto ojolok gom oye sadu sadu. Hintu tor jonmobhumi loi, to ma babor jonmobhumi, matribhumi loi tui proud feel no goroj. Borong gorib itto sogodummo dele porichoy dibar lajaj. Onek manuj agon se podani hon doi di. Ojolot utte utte tenga poije bej ole gorib dukke itto sogodummo bei bondure mo sodosso hobar lajan de. Edokke manuj. Tar mane manussotto ijebe tor something ejo song unu age, edokke una thik no. Senottei ei message-chan jidukku manuj idu eccho, idu no ejon, jara baji talango hulli, onyo onyo iyedo jara agon doi, ei message-chan video gan bekkan diba padei sunibagoi, ei hodani hoi dibagoi tumi. Puroni din, puroni jitbat, puroni sudin, dhormo hormo din ekkena jene amar hudi hudi ei ajalloi. Ekko manuj, je manuccho nijo jonmobhumi, nijo matribhumi, nijo culture loi, nijo jattoi, nijo dhormo loi libidi no tai, se manuccho joto dangor obok, ekdin aji jabogoi, toi sung no pai. Nijo culture, nijo dhormo hormo, nijo riti niti loi je manuccho singori huppe guri no tai. Changma hodare hoide, "Know your own roots." Iye, Ingrejidi honde. Tor nijor singorigan hudu siyen tui hobor pede. Nijor singori mane hi? Matribhumi, jonmobhumi. Nijor jonmobhumi, sigon oktot heye teye bhumi. Hi? Nijor ma babor jonmobhumi. Senottei own roots ani, nijor root singor hudu elo siyeni hobor pana hoide. Je manucchore nijo singorani nije hobor no ebo, sibe joto ojol obo, manuj ijebe sibe ejo bekkan gom manuj ijebe te honodin hole no paribo. Ekkena ejo unu age tar ek silli. Ekko gaj ojolot utte utte joto ojolot udibokkoi, hintu singorani padol bana ugure ugure ekka sak botte guri age. Se dhoronor gaj jadi longi poron, jadi bongi poron, boyer bajile udo oi jandoi. Hintu ugure joto udibollak udok, tolediyo sittur jodi singorigan hube oi di oi, se gacchun boyer ele je bangi no poron, je uguri no poron. Se hotte nijo matribhumi, nijo jonmobhumi, ma babor teye heye bhumi loi, jonmobhumi loi ekkore singori huppi meye doye hojpana guri je ta porede buli jana gom noi di. Tui mone hole hajar Homolanogor, Delhi, Bombay minister ogoi mone hole tui. Bajei talang jodi jonmo oyocche oi, bajei talang hole to purananot ekka sroddha, bhokti, ei jinissen kritoggota, ei jinissen hamakkai jaga poribo tui jodi ekko gom manob obatte ole. Senotte Bhogoban Buddho dokke manuj obosse no, Buddhotto gyan lab gurinei guri ei nijor bongso, Sakko bongsor ijjot okto okto jaide. Birurok rajattun jokke nahi Sakko bongsogun habibette Birurok raja jar. Bhogoban Buddho jei pottanodi jene jei Birurok raja Sakko bongsogunore habibogoi, ei sot mujung akso iriddi bole jene jei, ei dhoronor ekko mora gajor tole dang dange rodot olor guri boi agede Buddho. Jade jade Birurok raja Sakko bongso haba jade jade jokke dekkegoi, tattun akke jene je Buddho ekko pada pudonei mora gajor tole podo hure boi agede. Buddhore dene amok oye Birurok raja. Eto jobur jobur dol gaj baj agon, sabat tole no tenei Buddho mora gajor tole hitte boi age dang dangi rodot ranga hala mui so. Probhu, eto saba saba gaj agon, seyet boi no tenei, no jirenei, ei langda langda mora gajor tole hitte boi agoj, pijor gocche de Birurok raja. O Maharaj, je jagat nijo geti saba nei, dhormo saba nei, nijor itto sohodummo rejjor saba nei, se munichoror jobur gajor tole boi no tenei, dang dangi gajor tole, mora gajor tole boi tanayo bala otte. Ei senotte nijor getir proti, nijor bongsor proti, nijor dhormor proti, culture-or proti something contribution je diye pore ekkan tha porede Buddho dokke munichororo agede babi so tui. Nijor bongso rokto sombondo manuj Birurok raja gele habi pelebegoi, siyen denede Buddho tattun mujung akse jene je irit di bole langda bangda ekko mora gajor tole boi tedi. Birurok raja bujje, Buddho hamakkai mui Sakko bongsogunore juddho gurinei habibette jangor enettei hamakkai ei hodagan holo parapang. Geti hoda holo, mora gajo, jeda gajo hoda example dilo. Senotte bile geti saba no tele mora gajor tole tanayo balo, jobur gajor tole no tenei se hoda hotte Buddho. Te Birurok raja Buddhore salom guri aro firi ecche goi diye dokke gurinei. E thik sedokke prottek manuj baje talang jonmo onar poredi jinghani dol obatte, sikke dikke sagori guribatte jidu jeda goi sat, baje talango hiyongo condition-an, dhormo hormo obostagan aro ekka nuo din, puroni din pudi udok, nuo ekka sobera, nuo ekka aro bile iye don ok bile ekkena, edokke jinissen je tomattun contribution chetona jaga puribo. Hodai battai, tenga poije, hame poroje, dikke sikke, ei dhoronor guri buddhiye suddiye ade hodale ham gora puribo ei jinissen. Je manuj nijo gedi hudummo loi, culture loi no tan, mui ekkan example dong de. S P Talukdar, Changma sappi hodak. S P Talukdar hole sikkito manuj, Buddhankar babu dagi, hoto hiju Kolmoni babu dagi, aro sikkito manuj, jara ekka bujo oye buro manuj. S P Talukdar nangan monot no tele Changma sappi obade. Hoi se Grobingo centerot se agedi, Grobingo age se iyet bujjono. Sokke dinot S P Talukdar dokke lega pora pariye manuj prai hom oilak Changma ama somajot. Changmar moddhe bego lega pora pariye, sagori bola dangor manuj olode sibe senotte Changma sappi dagi dang manye. Changma sap eto boro officer. Bejara te ekko mori jeyegoi. Mora manuchchoror nang hininebi hi hobar saj tui manye hoi paron. Hintu iben o sotto. S P Talukdar eto lega pora pacche, high profile dangor manuj elo. Bij lukkede, ekko bij lukkede toge sung no paide ar S P Talukdaror bongso tongso perai noyo dege ar ikkunu. Hi ekkan bhul gocche hone S P Talukdar. Jehetu bor officer, sebo hode Shillong, sebo hode Guwahati, sebo hode Lunglei, Aizawl-ot olode tarar posting. Bor bor minister loi bor bor crorepoti, ei dhoronor bor bor sappoi mile mije udona bojana tarar ham. Bor officer. Mok ghor giritti lonar poreyo, olode ghor giritti doranar poreyo, jehetu nijo adamot beran serane no tha, po sabagunore idu maj mulo ekkena nijor dhormo hormo, nijor culture, hoda batta sigede na ei chetona loi Changma somajot hom time hadeyon de tara. Hadeyon hole Guwahati, hadeyon hole Shillong, Champhai, Aizawl edok guri bor bor minister-o sere sere bungalow, biret biret building-o sere sere agede munichoror, sikkito munichoror jinghani. Semba officer. Senne gotte gotte tara puo sabagun ta hi oye jeyon doi, e bejadi loge, bidhormi loge dangor oyon. Bandere siyong dena hingiri hobor no pan tara. Sibuddanot hingiri jai hingiri hobor no pan tara. Ponchosil prarthona hingiri gore tara hobor no pan. Pinon hadi hingiri bune, bhat tat dar bolo hingiri rane tara hobor no pan. Officer-or agede munichoror puoji jabotiyo minister-or loge, bor bor manyor loge, bor bor sohorot jinghani hadeyon. Jehetu nijo gedi hudummo loi, Changma jado somajo culture-ot dhormo loi jehetu ta po sabagune somoy hade no pan, Changma hodan iyo geyung gayang go biji bicche, biji bicche anye guri padari padari guri honde hodan roguno hedokke gurinei. Changma hoda ekkan hoda hobak, Ingreji hobakke 50-chan ta pojiboni. Changma hoda ekkan hobak, siyeno benga geyong gayang, siyeno darannoyo judo. Changma hoda ekkan hobak, Hindi hobakke 100-tan. Changma hodattun Ingreji Hindi bej janon. Eto boro lega pora agode manuj. Senne gotte gotte munucchor dangor ole do bhante soromon no ole, morot ole mok lo pore, mile ole nek lo pore. Bejadi loge, bidhormi loge thakke thakke jinghani rongo tamaja tara jinghaniyani singiri pori jeye. Sibuddanot jana, siyong rena goi, dojo hamot jana, hiyongo hamot jana bile ekka ei se hamot jana. Ekka bile munuccho loi suge duge bile dokke guri ei dhoronor culture. Changmar mora mittu hingiri or, sadinye hingiri or, ini bed bedelam no pan ta posabagune. Senotte Changma lak pele tara ekkan Changma hoda bak 50-chan Ingreji honde dokke guri mui nije dekkong hoi ekko ta ji gocchon. Ei senotte te posabagune jokke dangor jeyon noi jigune mostly iye gurinei ei bejadi loyon, jehetu nijor dhormor proti tan jinissan nei ar tarattun. Nijo culture-or proti se broj, se iye tanan jinissan tarattun nei ar. Nijo riti niti, culture, dhormo, hudumboi bebohar loi tarar jehetu singori huppe noi tara. Ei bejadi bidhormi lode lode hudu hudu Haryana, Punjab, Kashmir, Canada guri guri agonde. Changma jat ijebe ekka je proud feel gorana. Ami Buddhist ijebe je ekka tan sroddha bhabona jinissan tarattun neyo. S P Dewan Talukdar babu eto boro dangor, Gurobingo amologor eto boro sikkito boro officer. Te mori janar poredi goda se billuge para oyede ikkunu. Hudu togene suk potte ar S P Talukdaro manuj ongso bongso nei ar. Ei je otti manuj dangor joto obalak ogoi patturu turu nang bajo songsarot. Adamot somoy hade pagi, nijo dhormo loi somoy hada pore, nijo culture loi somoy hada pore, nijo jattoi suge duge goribok majonok udone bojone ei dhoronor guri tha pore de. Senotte majon manujo iye hodo somoy itto sodumottun parok oi jandoi, gorib manuchchoro mon sigon oi tai. O mo beibo, o mo beibutto majon oye holeyo, bej ghor dangor oye holeyo, gorib manuchchore jebar lajan. Majon manuchchoro jara sikkito onei oi majon oyegoi, daitto agede. Gorib manuchchoror mon sigon aba jaba bor ghorot berebatte o lajan tara. Huji huji jara jara sikkito, sagori bagori peyo, sigunor daitto agede. Huji huji mo gorib beibo sidu, saja idu jene je sajat porine pori ek ret gum jedungoi. Mo posabagunore olun salot baranana sige dungoi. Oi juri dumottun ek toba pani hingiri ane se jinissen dege dungoi. To so dumo idu bera pore gidi. Gorib manucchottun bej majon manucchor bor bera pore gidi. A tara do pare noi ejo nama idu majonye hotte. Karon gorib manucchore onek somoyot lajan tara. Te gorib manucchore onek somoyot majon manucchoro poribek diyo pore noi jon tarar se habba pani nei. Se obbessani nei guri onek somoyot dogon tara jum guri guri miyo tani tani jinghani hadadon. Tara beibo biret gazetted officer one bonno no ole biret building oi do age. Jehetu tara hillo manuj, ham guri heye manuchor dogon ole tara bor gorot jeinei je se poribej agana mudona iniyo no janon tara. Jar phole jebar lajan de. Se ottei jara jara majon tajon oyon sagori bagori pai sibettun ekkan daitto thaji, mo gorib beibo idu bojore bojore bere dungoi. Mo gorib puttobo idu bojore bojore bere dungoi. Gai mui noi, mo posabagun nadinundoi bere dungoi. Mone hole mo beibor hebar debar hom ok. Saja ugure gum jar, tokta ugure, saja ugure, hedak tuo ugure. Tobuyo ekdin bigun doyok, alu loyok ole hoyekdin hade degoi bojor baginei. E beran seran meye doyegan raga pore. Nole singiri padol oi jaide manuj. Senotte se SP Talukdaro hoda mui dekkonge. Sekke guri se dhoronor eto boro lega pora degree tenga poije hi debeda guribi? Nijor jattoyo majara lugi gelogoi, nijor dhormogano majara lugi gelo, nijor culture, oitijjo singor bek uri jeyegoi. Senotte mui honge lega pora sigot tenga poije amon Delhi jo, Bombay jo, USA jo, jogoi jo, bala ogoi. Hintu ama jonmobhumigan, baba jonmobhumigan puri no peleyo, nole sek manuj aji jandoi di, nijo culture loi suk dugo udisso no tele. Jaok, iben hodeyo onek lamba, elle aro dhormo hoda hobong. Seibar arokkan jinis olode, ei je bajei talangot, ecche do ami ekkan hiyongo jaga selongoi, ene do dol. Te edokke gora jai, doje mili je temmang gora pore, ekkan siddhanto gora pore. Idu guriba ne hudu guriba. Hiyongan do hamakkai tulo poribo amattun. Jitbat bajene oleyo tulo poribo. Hi? Ami do Bhogobane dile ekka ekko gari babare barit sorir, ekka ekko building tilding iniyo degir, do ole tokta de ghor ole degir. Haja sakkere bachchoi tulle jet gorot tenei de baba mama dai jodi hiyong mondir pali pacchon de oi, bhante soromon sebona tobona guri pacchon de oi. Ami hitten no paribo, ei jitbattan lagibo amattun, ei sroddhagano lagibo, jitbat monor ujjogi ei jinissan lagibo. Tumi hiyong je tuli peba, ei hiyongan do hittei no pariba tumi. Senotte mor idu ejana. Banga hiyong oleyo, ei hiyongotte mui ekka dedungoi do obostagan. Tumiyo ekka deda sadesi. Hon obosta, dhormo hormo dagi ami. Bhante bo ecche de obossono. Banga goranotte pelode o. Ecche je goranot gum jem mui, toktagani het. E oboladi becchagat abuje gumodo parim, oboladi gor heba oide. Toktagani het je seyone. Hundi ubo guri age. Mono duk gorongor siyen noi, mo monanot je huji, hintu tomar gyan jagido. Ami je ma baba atte borunga aju hijuguni soreyo soreya no janye guri hiyong mondir teleli guri toyon. A BMA baj-kune oye ami ekko bhante jaga diber nei hi, sirebo ujonye, tengani lamonye. Bhante bile amare ijjot pele delli di bile eje na. Mo monot ekkayo duk nei, mui heleyo sara gorot guri jeyongoi de Lokki Juri sidu. Hudu bili miyo tana jeyonde goro malikko dagi. Miyo tana hudu jumot kidokke morichine edokke guri jeyon. Sara gorot guri jeyongoi de mui gele hille. Edokke guri onek somoy silbolino tole gum jang mo monan je huji. Tomare ijjot marana ei je bojong hoda hona noi. Borong ibeno sotto, tomattun ekkan hiyong tulo poribo de. Bhante soromonor thebar hebar bebosta ekkan gora poribo. Munichor ijebe amattun je dhormo ekkan lage do. Dhormo nei guri ami thei no pari. Te dhormo amattun hi dhormo lage? Amattun Buddho dhormo pele onyo dhormo jana porer do. Babe dadai gedi guttiye amar Buddho dhormo loi jonmenei Buddho dhormo loi mori jeyon doi. Sei munichoror jodi ekko gom puo ole tui gom nadin ole, hi debeda Buddho dhormo sarinei onyo dhormot tottun ja porette. Buddho dhormo sikkegan loi ami already santiye mongole thei paribong. Amar nijor, ami aro Sakko bongso, Buddhor roktor bongso ami. Gedi gutti soba sal bek Buddho dhormo loi jonmenei Buddho dhormo loi mori age amar soba salo bek seye. Ar tui hedokke ekko nadi, tui hedokke pu. Bap mar roktor poti, atte borungar roktor, gedi utti roktor poti, ekkayo sroddha, ekkayo than nei tor. Buddho dhormo sarinei peret, onyo dhormot jacchoi di aro. Gom pu ole, gom nadin ole, gom ji ole tui hi debeda guri onyo dhormot jebe. Amattun bile ekkan dhormo nedode siyen ekkan alada. Onek munichor jemon hugigun. British-un ebar agedi hugigunottun hono dhormo no elode. Jar phole Christian-un ejanar poredi jur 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 tara Christian oi jeyondoi, tarattun nijosso ekkan dhormo no elo. Ami do sedokke noi. Ami do sei atte borungar, sei gidi guttir puo saba nadin pudin ami. Jigunor porompora hoite jonome morone buddhi jone oi bacchon mocchon ama ma bappun. Sendoi ami proud, sendoi ami gorbito. Onyo dhormot amattun ja no pore. Hono bhule bedome ei adamot jodi onyo dhormot jiyogoi di oi, firi ejogoi, sei ma babor rokto idot tulinei, atte borunga gedi hudumor than rokto idot tulinei tuli ejogoi, toma atte borunga je olode buddhi jone baji buddhi. Tui ekko gom puo ole ene dodora guri ekkan guri paribe. Agon nahi hono ei adamme manuj Buddho dhormo sarinei onyo dhormot jeyon, senne agon ni ene? Tebang ni? Nei o? Agedi elak aro picchon doi di. Ikko do bekkun sobol guri agodo sale o. Oke, omohodo huji olung. Bhogoban, mo monor uddessogan fulfill olode ai Buddho. Sale ekka bekkune dangor guri tinbar sadhubad do ekkena. Sadhu. 26 bojor song bhante soromon hom dega hiyong mondir te majala guri ago tumi. Sei jagat o nijo dhormo sarinei onyo dhormot no jogoi. Buddho dhormo loi bajor, Buddho dhormo loi moror. Ei se atte borongar gom posaba tumi. Se hotte tomar proti mo pranor ribengottun, Tomareyo sroddha, tomareyo ashirbad, ar hujir hoda dhonyobad mui janang. Amattun nijosso ekkan dhormo age, onyo dhormot hitte ja porette? Buddho sikke, prithibit ekmatro dhormo olode Buddho sikke, jei dhormoganot dhormo nange hono roktopat no oide. Prithibir joto dhormo tumi research guri sogoi, pori sogoi, gobesona guri so, debade ek somoy nole ek somoy maramari gocchon, habahabi gocchon, bide tulo tuli gocchon, dumo tuli tuli gocchon. Hintu Bhogoban Buddhor santi sikkegan olode ekmatro sikke bina roktopate prochar oise hoide. Mujurmanye dagi jokke dhormo prochar gocchon, jokke onyo dhormo manuj, onyo rejjo manuj lak peyon, Koran no lobe nahi, ghotonabo sini dim. Edokke history agede. Mui tarare ingse no gongor, iben o sotto. Koran no mane Mujurmanor dhormo oibo, Mujurman obe tui morottunore hoyon de. Nahi ghotonabo sini dim thagolan doi, damagan doi. Jei munucchorune nije dhormo irinei jei no paron, sigunore gottoni habi don sigunore, ai jigune poranoi boye Mujurman oi jeyon doi, sigun baji gelakkoi. Morottunore dokke gocchonde. Milegunore hi gocchon? Milegunore jobordosti boba je don, Bhogoban map gurok, noi de jade hoda. Jone tinno serbo paccho bak guri guri mok loyon. Omo hodo po hudo baji don, serbo, paccho, satto, 12 bo, 18 bo, 20 bo, po baji, hudo baji don de Mujurmanune. He, sani otte otte population bareyon. Jobordosti seyo aro milegunore. Se otte ejonor ekko noi. Serbo, paccho, satto, atto bo mok pocchonor loyon de, poreye jat, poreye manuj pele igun edokke guri. Nijo jat oleyo serbo lon Mujurmane edokke gurinei. Siyen ekkan policy dhormo procharon. Aro ekkan policy hi? Hiyong, mondir, ei dhoronor hono ekkan purono imarot, purano jodi ekkan sriti thele guri guri donde, dhongso guri donde, bhangi donde murti turti ei dhoronor pele. Jene tor ongso bongsor gedi hudumor goda majara luge berai dokke guri donde. Buddho dhorme sedokke no gore. Buddho dhorme roktopat gurinei guri dhormo prochar no gorede. Haro murti turti murti tojje do bhangi no de. Ohingsa, moitri, koruna loi bina roktopate Buddho sikkegan pittimit ejo song tige age, ejo song prochar oyede. Onyo onyo dhormogani aro age, sedokkani 14gan example mui no dim, aro ek dagi toda udibo bhante ama dhormogan edokke hoidette obak. Ajole ingse gorana noi, uju hodagano. Buddho dhormo edokke no gore. Angkor Wat, Angkor Wat nange ekkan deba tumi, pittimit begottun bej dangor dhormo goran olode Angkor Wat. The biggest religious shrine in the world hoide. Siyen agede ole Cambodia sidu. Khmer rajagune baneyonde. Ek somoy Cambodia hobor pone Burma, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam edokke edokke guri balokkani Buddho dej age, Buddhist country age. Se moddhe Cambodia ekkan olode Buddhist country. Buddho dhormo prochar oye oide ai sidu. Ek somoy Cambodia manuchun Hindu elakke. Ei murti pujari, ei se pujari eni otte otte. Te hi gocche? Khmer rajaboi biret ekkan hiyong tullede ejo porjonto. Sei dhormo goran no para, dhormo ghor hono jogodot America-yo banei no parede. World-ot sibi jeyegoi, the biggest religious shrine in the world guri jodi sabi jogoi, Angkor Wat, Cambodia sidu ebode se hiyongan. Mui bereyonggoi nije. Mo Facebook-o profile-ot je debade tumi, jibe cover photo teyong, ekkan jaro bidire adi jatte dok guri hojjal ekko docche bade se Angkor Wat-ot uttong goi de mui oi Cambodia sidu. Se jagan sa jeyong. Sokke Hindu raja elo te. Te ei Hindu mondir banade, banade, banade birat hiyong do. 10 bojor, 15 bojor, 20 bojor banade banade Suborno Bhumit Bhikkhu Songho lungon do indi Buddho dhormo prochar guri. Ei sei bhantegunor lokkon dol hoda batta Buddhor sikkedi sunine suni santi lakkede sei Khmer rajabor. Te Buddho dhormot dikkito oyede Buddhor sikke loi. Te je hiyongan arombo gocche siyen do Hindu hiyong. Sombak oyede ai 10-15 bojore. Aro agede siyen hi goribo, te do ekko Buddhist oye. Omohodot dan guriye, babona guriye, ohingsa, manjore meye doye guriye, dayok oyede Buddhist oneyo. Te ekko hi goribo? Onyo dhormo manuchchore dak bagi bele lakkun ei hiyongan te bangi no belai. Accha jaok, Hindu debota, Shibo Lingo hoite Durga murti, Kali murti ja agon, jigun bojeye lak, ei pattor loi, biret biret pattor loi baneye sigun aro. Ja elak elak, uguredi siyen jiyen sombak bagi elo, toledi siyen Hindu debo debi loi boron, uguredi siyen Buddho murti, ei sei dhormo desona hol loi boron. Sen doi ami hobor pede hi hobor peyene? Buddho dhorme onyo munissoror gidi gutti lugi jai para ei dhoronor honodin bangi no pelai, jobordosti convert no gore. Buddhor santi banigan free flow onei oi jaide gai gai, ta as it is natural onei oi jaide. Santi banigani santi loiyo prochar gorana. Dama loi, tagol loi, bonduk loi honodin Buddho dhormo prochar noi. Se moddhe aro ekkan jinis hoda, mobile-an hoi sa, siyen ekka de. Aro ekkan jinis hoda, Buddhor dhormogan eto santi. Ecche helle hodayo tumi degode oi. Pittimit bek dhormabolombi-une tara nijor nijor dhormogani prochar guribatte mal goj dinedi lammon. By hook, by crook. Hi angulo loi ok, taninei ok, angulo mada loi taninei ok, jobordosti ok, nagocche poranye hone ok, ole by hook, by crook. Nijo dhormoganot onyo dhormo manuchun, onyo jattun hingiri tani anibong, ei sestat dumdam lagi agonde onyo dhormo manuchune. Hi tenga dinei, hi habor subor dinedi, hi maramari gurinei, hi capture gurinei, hi politics helenei, hi pondi conspiracy strategy banenei banei, onyo dhormo manuchun ama dhormot hingiri tanibong, ama dhormot hingiri tanibong, edokke ekkan chetona onyo dhormo manuchunor solette. Buddho dhormo bare onyo manuchunor solette. Hintu Buddhor sikkegan beja hine gorede, maramari gorede, bondukkoi loralori gurinei guri prochar gorede jaga noi. Ami sedokke hom guri. America hole bege hobor po, America, USA, United States of America, America. Prithibir sorbo shoktiman, sorbo shoktisali dejchan ikkunu olode prithibit agede siyen America. Americai jare mone hoi anguro pudei di parede, sorbo shoktisali prithibit bego majon dejchan olode America. Nei de jinisseniyo tarattun agede, prithibit jedokkani jinis age bekkani America agede. Eto boro majon, tenga poije dhone dolode gari bari hoda bad, helicopter loi, flight loi berande, iye, chopper loi berande igune, private jet loi berande America manuchun, eto dhoni. Ami loi berette garigani jodi 10-12 gan bejile te ekkan America gari pebode, eto boro luxury uno jingani eni majon. America sidu 1000 tenga mane ama Indiat 92,000 tenga, ekka babi so tumi. Te 1000 tenga hamiye mane Bharodot 92,000 tenga hamiye de. America sidu 1100 tenga hamiye mane Bharodot 1 lakh tenga hamiye de. Eto dam tara tengagun, eto mulloban babi so tumi. Senotte nei, naga nakke no hulor bolte hissu nei America. Ar se America dejo manuchun hi? Christian. Christianor gati jonmo moron hoite kongkor Christian olotte America manuchun. Sei Americat hajar hajar lokkho lokkho manuchun Buddho dhormo grohon gottonde. Oh, Walk for Peace, ekkan program solette world-ot, onege deba tumi internet jara jara laro. 14-15 bo bhante, mostly from Thailand, from Laos and Vietnam. Ei tinen Buddhist country-tun 14-15 bo bhante Thailand-ottun, Laos-ottun ar Vietnam-ottun milinei mili Walk for Peace ekkan program gottonde America sidu. Walk for Peace, siyen olode ta Ingreji hoda. Jara jara lega pora no jani, siunotte bangi dongotte, mane biswo santi mongolotte adi berana, Walk for Peace mane olode santi. Hitte adi adi bere bere Americat Buddho dhormor santi banigani prochar goronde, adi beradonde gari loi noi. Hoi kilometer beradon hobor pone? Ekkena uno 4000 kilometer adi beradonde se bhante une, 14-15 bhante. 2300 miles, mane mile, 2300 mile. Mile aro kilometer alada, si jara jara hobor no pang siunotte bujibette. Mile, edok mile bo 10 mile, 12 mile hode ami. Mile aro kilometer alada alada. Senottei 2300 mile mane olode around 4000 kilometer haja ecche durot hoide. Ittun Kamalanagar hoi kilometer obo? 50 kilometer. Dokke oi pare. Dorinya. He? 40. Ittun Homolanogor jodi 40 kilometer oi de oi, Homolanogor adi ja puribo hole hobalo jubaj pore noi, ekko adi jana Homolanogor. Hingiri lungibo goi. O, omohodo emergency, omohodo jaguluk, hi ghor giritti iye no ole, ekko manuj Homolanogor bina hame adi adi jana ole, eju aji gore manuchchorottun ikkunu. 40 kilometer pot. America sidu 14-15 bhante Walk for Peace gottonde. Adi adi bere bere Buddhor santi baniyani prochar gottonde. 4000 kilometer, 4000, 100 noi, 200 noi, 4000 kilometer. America sidu hi gorib pene? Ekke bile se bhante une jidu jidu jadon, dekko ne tumi? 10 jonottun 100, 100ottun 200, 500ottun 5000, 500ottun 50, 50,000ottun 1 lakh, 1 lakhottun 2 lakh, 3 lakh, 4 lakh, 5 lakh manuj din din barodonde, daily sidukko bej baronde, double double. O Buddho bani, Buddho dhormo desona sunibatte sroddha. Pondirubo do hobal baje baje bondona gottonde, siyen bej ama hoyonge mui. Honobar Christian-e dekko ne manujore thengot dhori pondirubo do salam gotte. Sibai hobakke, handshake hobakke, ei dhoronor guri. Sibai hobakke, ei dhoronor tara niyom siyen. Se dhoronor kongkor Christian America dokke shoktisali manuccho. Pondirubo do yo hobal baje baje bhante salam gottonde. "Ajur, I also want peace." O, santigan do mottuno lage. Bhante doye gurinei ekkan santir hodani. Buddhor hodani agorile santi, Mongolo Sutro hoda ho, Koroniyo Sutro hoda ho, Roton Sutro hoda ho, Bojjhanga hoda ho, Dhammacakka Sutro, je hono ekko Buddhor bani Tripidokottun nigilebe mane santi o santi, maramari hoda ekka yo nei. Senotte Buddho sikkeni sroddhai bhokti mone sunile, ekka sunile arokka sunibar mone oi, ekka janile arokka janibar mone oi, ekka palile arokka palibar mone oi, jodi sroddhai palile. Ei America dokke jagat polim polim bana 100 jone hobor pande. 100 jonottun 200 jon, 200 jonottun 2000, 2000ottun 10,000, 10,000ottun 50,000, 1 lakh gotte gotte 4 lakh, 5 lakh, 6 lakh manuj. Sei bhanteuno pune pune berande, ikkunu dhormo hoda suni suni, suni suni berande, ujubu. Doye gurinei more ekka hobani honna na dekke se program-an Walk for Peace online-ot. Ekka doye gurinei attani odolot tuli de honna na dekke online-ot. Ei onek manuchore dekkun Walk for Peace olette. Ar sigun aro America manuchun parang hisab de, dum manuj de sigun. Tigini sul goda dum, bor jadi uccho bongsi manuj igun olakke jara iye. Jara iye dhone dolode obab obijog nei. Sei manuchchorottun pirithibit nei bolte hissu nei. Gari gora, helicopter, plane bek igune baneyon de songsarot. Bek tarattun agede America idu. Hintu ekkan jinis nei tarattun. Buddhor sikkegan nei, santi jinissan nei di, inner peace hoide. Inner peace, real peace, real peace, inner peace, ei jinissan nei di. Ontor monan porisuddho gorana se biddegan, Buddho sikkegan nei tarattun. Buddho sikkegan nei henette inner peace-an nei di. Ingrejidi inner peace mane mono bidiredi moitri koruna jaginei, lub nei, rag nei, ingse nei, mogorami, bodadi, e dhoronor bojong durbhabona nei, mane full of love, full of compassion, ononto moitri koruna. Ei Buddhor sikkeyani tara suni no pande. Senotte je manuccho ontor mono bidiredi inner peace, bidiredittun santi feel guri no paribo, bare bare honodin santi pedo noi te. He rongo rohoccho hakkon gurileyo seni inner peace noi. Mot heye, gaan galloi, najer, picnic party, engkudelo, ei se ini inner peace noi. Ini outer olode non peace, bidiredi olode peace nei, igunor santi nei. Ene batte gorong durjon bojong na hamani. Inner peace jedokkon song no tebo, bidirettun santi jinissan tui no pebe. Ei sikkegani bhantegune jei jei, jei jei, jei jei bhantegune prochar gotton. Senotte ekka sunili, ecche bile baji talangot dhormo desona dile bhantegune, jehetu adi berande ekkan jagat dire no tane bhantegun. Ecche idu gum jebak, dhormo desona dibe, aro jebak. Pode pode Longbogar lagot pelak, te Golasuri lagot pelakkoi, Betbonye lak pelak, Golasuri lagot pelak, ebile se toledi bile Simesuri lak pelak. Jidu jidu munichor lak pan dhormo hoda hoi didi, din no ba adi adi beranne. Edokke gurinei. 3-4 din agedi dekkonge, Carolina nei hon jagat siyen, North Carolina nei hon Carolina ekkan jaga. Ekko stadium-ot dakkonde, bhante gunore manuj no adonde. Edokke sigon sagon madot, munichor bolo madot manuj no adonde. Stadium ole bujone, jara jara football World Cup so, cricket World Cup so, hajar hajar manuj boji thebar je ekkan jaga de, je sotte football helan bidiredi ekdagi manye, cricket helan. Ei se hajabore hoide, se goranore hoide stadium, Changma hoda Ingrejidi hoide stadium. Ei bhante une je dhormo hoda hoi dibek ecche omuk jagat lungi bekki, ibot ole manuj no adon, ubot ole manuj no adon, jagere jagere manuj hudu jaga dibi. Te bhante unore stadium-ot boreyon doi de, biret stadium-ot jagere jagere, jagere jagere hangara bora gore ek stadium manuj. Bhante une Ponchosil dedon. Buddhang saranang gacchami. O Bhogoban, sigun ama dokke toma dokke manuj noi. Hello. Sigun aro ama dokke toma dokke manuj noi de. Eto boro rajbongsi manuchchoro dokke, dhone dolode uccho bongsi dokke, e dhoronor manuj, thagoye manuj. Sigun aro dhup hala tigini manuj noi, dhup tigini manuj. Buddhang saranang gacchami gottonde ek stadium puro gujuri jayo. Proud feel oi amattun, eh? Hoito ami guri no paritte hamani je se bhante une guri parodon, se bhante unor proti mongol kamona, suge thadok, dirgho ayu guri thadok, enyo guri mongol kamona guri dona. Je haman guribette amonor sedam nei, aro manye guri palleyo ekka ekka hutte na, ei se ei dhoronor ingse jagibo, se manuchchune Buddho dhormo palon no goron. Pholona dhormo desona dile bile ektal manuj dan dokkine bile paide, hingiri tare bodnam tangei dim, ei se tangei dim, ei dhoronor jodi chetona jagede oi, sibe bhanteyo noi, dayogo noi, ekko Buddhist-o oi no pare honodin. Je haman amono sedamot no tebo, amone guri no pare. Se jagan jodi, se haman jodi honokko bhikkhuye, honokko dayoge jodi guri parette oi, o mada lunge sroddha gorana, moitri bhabona guri dena sibere dokke guri. Senotte mui ingilli daily benne oile gumottun utte bojje jokke jokke idot udi, o se bhantegun sugi odok, nirogi odok, hakke borobo sere sere, hakke pani di, hakke adi adi beradon debo America sidu ikkuno sal bangibare song or borof porette thanda somoyot America sidu. Sei borobo ugure pocchono bere bere jadonde. Dhormo prochar. Buddhist hisebe proud feel obo ni, proud feel no oi ami. O, ama dhormo bhante igun, Buddho sikkegani. Jei jagat hi onekko agonde ye Christian, thengoi hodole hodole ye manuj gumottun jagande onekko deba tumi, tara poribesh chengede. E mijoguno yo goroni. Bap no lagibo, bei no lagibo, hoi bolo na, hokke gumottun udibe goronde, ye dak sije ladi mari mari jagande. Tarattun hono se poribeshani nei do. Ar manuj salam gorana do honodin no yo poribek tara. Sei munichchore, bhantegunore phul goje goje, phulo pagor bijei didi salam gottonde. Not only ordinary Christian devotees. Bana bana ordinary Christian-or dayok dayikagune noi de, even pastor, Christian-or dhormo goro manuj, in charge manuj, o bhantegunore phul loi bacche agonde, o amaro do santigan lage. Doye gurinei ekka Buddhor sikkeni ama idu ejo. Church-ot gum jei jei jande ekko bhantegune. Christian-o manuchchune, pastor-une enei ajjur guri guri salam guri guri bhantegunore phang gottonde, request gottonde. Doye gurinei ama church-ot gum jei jo. Se bodole ekka santi hodagani amare hoi di gele obo. Bhabi so tumi. Igun hi ekkore bhantegune jeinei je hoyon de nahi? Pastor, pastor, sol bhag guri dibong, ejo ama dhormot ejo. Habor sor hoi ekkan bhag guri dibong, ejo Buddho dhormot ejo. Jara jara lega pora sigi no por, lega pora sigibong goi. Hospitalot jara jara jei no paror, osukko agon, hospitalot nibong, se hotte bile Buddho dhormo grohon gorogi, sunogi, sedokke noi. Dhormo beja hine gorede jinis noi. Ar nokoli jinis aro advertise gora bade original jinis sedokke anjori guji guji diye no pore. Buddhor sikkean ole omohodo original de. Beja hiniye bondukkoi maramari tenga di di bule bule gorede ham noi Buddhor sikkegan. Sroddhai suni diye, sunine suni dharon guri diye, pale de, palene pale soyong je palai, te akke sugi, te bap ma bei bondhu sugi, mokko sugi, iyohal porohal ghor giritti sugi, jonme jonme sugi onei nirban lab guribatte, iben olode Buddhor sikke. Tenga di di, hujule mujule, bule bule, pucche pucche, ei se gotte jinis noi. Bhante une honodin bile ekkore, ei bile sol ditte, bhat ditte, tomare ei se ditte, gorib manuj ejo sen noi. Santi lagile ejo, Jibonot santi se manuchchor bo te pebo, je manuchchor bo ontor mono bidirettun mono hajorani, gerengani, durbhabona, bojong hajjekkani, pabo hamani, heyediyo no gore, hodadiyo no gore, monot do se dhoronor durbhabona no jagai. That is inner peace. If you can achieve inner peace, you can feel real peace. Jodi gecche gecche santiyan bidiredi pobitrotan jinissan jodi ejede oi, santi jinissan tui feel goribi. Otherwise, 14 Christian o mone hole, 14 Buddhist o mone hole, 14 Hindu o ar 14 Parsi o tui. Duniyar mogorami, duniyar ojabin, mod heye, hara oye, hijekkara ari, nege moge lora lori, ei sei durbhabona, ojabin, bojong jinis, ojaloi ber gunye, mogorami, ogorami. Ei jinissani umor bo aja guri thebe, se poredi 14 Buddhist Christian hola tore tui mone hole tui Hindu hola. You cannot feel real peace, experience real peace. This is the teaching of the Buddha. Iben olode Buddhor sikke. E sikkeyani jokke bhanteyani hoyon, o uguredittun se hono ekko Issore, hono ekko Sorbo Shoktiman, hono ekko debedai, dirisso odirisso gurinei guri santigan amare di no pare. Jerokkon porjonto monor hajorani tui no hajebe. Senotte, if you want real peace, experience inner peace. Clean your mind. O, to monanore porisuddho, poriskar gor. Sokkete bidirettun santi feel gorile, bekkan santi. Ar iyo halot jen santi, poro halodo santi. Ibenore hoide, idha nandati, esa nandati, kata punyo ubhayattha nandati, punyang me katang ki nandati. Punyo goriye manuj monor porisuddho, pobitrota bola manuchor iyo haleyo suk, poro haleyo suk, bhiyyo nandati sugating gato. Moranar poreyo mui sugoti sorgo nirban lab gurim. Ei confident-an jehetu dan, dhormo, sil tara paleyon gudigi, moribar ageyo suk, iyo haleyo suk, poro haleyo suk. This is the teaching of the Buddha. Senotte America dokke jagat jodi hajar hajar manuj, lakh lakh manuj Buddho dhormo hoda sunodon didi oi, oneke Buddho dhormo grohon gotton de oi. Ar tui hon hedor mulu, hon hedor bigun de edok. Ma bap gedi udummo buro buri bek Buddho dhormo loi baji mori jadon. Tor ek tobbori, tor ek baji aro dhormo bodol ocche di. Bap mar je rokto, bap mar je gamo pudo, bap mar je porishrom, hene hei dud hene hei dangor oyoj tui, acche bongar roktor generation-or je ekkan jal age. Sei roktor proti ekkayo kritoggota nei tor, ekkayo sroddha nei, ekkayo tan nei, sroddha nei tottun. Je ma bap gidi gutti bek Buddho dhormo loi baji mori jadon doi, alada guri tui ekkan onyo dhormo locchoi. Gom munichchore gom, susil geni munichchore hono din no guribak. Senotte dukke mane jormo dharon do ami haje gocchi. Hi ham guri ar horoj guri pei, dukke mane sagori tagori ole guri pei. Jinghani do haje hadibatte. At least tumi han noi, ami han noi, sokkunedi degi han odong, ham guri no parlung. Attengani sini odong, miye tanayo jei no parlung tumi. Attengani do gom age. Bou oda, hal oda, han oda, dhormo hodayo sini no pelang. Sokkuno gom tomar, attengani gom. Ar atteng sok bekkani gom one oi. Monan jodi pagolong nadolong herong merong oda hingiri suni de tui. Hakke hakke geok geok pore, geok geok pore, pena obolai oddongo. Penno pine poribo nai, ubo poribo siyen hobor no pai, ekdagi pagol manuj oddongo onde. Sedokke jinghaniyo do pede hi jinghani. Tui do mon manosigo gom, dol, susto sorir, sokkuno gom agon, attaniyo gom age, tenganiyo gom age. Hodayo hoi paroi, hananiyo gom age, dhormo hoda suniber. Bekkan puripunno, ar tui hi hobak gotte mone horoj, dugi mone horoj. Sade ekka atteng sine manuchor pore hodo dugi, sok nei manuchor hodo dugi, bum manuchor mono hodagan bedonan hoi no pare hodo dugi. Pagol manuchcho hakke hakke bedi ude, hakke hakke bedi ude, mentally ill. Sade ekka hottoman tui. Tui do noi. Tui de sugi de, tui bhaggoban de. Jokkene iyegan susto sorire age, jum gurileyo paroj, lega sigileyo paroj, business gurileyo paroj tui. O, miyo bagan soron dara het gurileyo tui parojji. At least hottoman sugi tui, attengani gom age, mon manosik. 10 koti tenga thedo. Hintu otoso paralyze ode oi dine de pitten sot more song jodi gum jebede, hi debeda gorilen se 10 koti tenga. Accha, tottun ek ghor tenga agonde, o, yo, ubon hi ghor, school ghor ne hi ghor, se ghorano para jodi ek ghor tenga jodi pach jodi rin te thakto. Hintu tui pagolo noi, sagolo noi, jodi ottongo ode, hi debeda gorilen se tengagun, hi bhog gorilen? Susto sorire agoj tenettei aroggo paramang labang. O nirogi arogi oi agoj tenettei, nirogi oi agoj tenettei. Siyen olode sorbo sreshto lab potte. Pagolong nadolong erong merong one hoitte jaga jomino udi jobe do noi, dhon dolot sonar uboyo belu noi potte, hi guribe tui pagolo jingani pinibe jodi tor ma bap hajar koti poti odagun oddonge hele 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 langda thai mone hole mone hole penno pine diloi aro hokke boi pelayo hobor no pai. Ei jinghaniyan pede hodo dugi tui mui olong. At least atten gom age, duge hosto oleyo dukke mane duk do haje gora pore, nijor jinghanigan suge duge hade jebar moto shokti mottun age. Mui bhaggoban, mor poncho indriyo bekkani ongo protyongo dol age. Iben feel gonne guri ekka hosto bitto jinghani oleyo sojjo gorana, dugor sugor jinghani oleyo sojjo gorana, tobuyo Buddhore tobona gorana, dhormore tobona gorana, songhore tobona gorana. Ei sokkenede oide hinai ami baji talango original adammi, ama ma bappuni. Lega pora gari bari building-o mu no degong. Jum hosto duk gurinei guriyo Buddho dhormo loi bacchon mocchon. Sei atte burungar gom nadin mui. Sei ma babor suputro mui. Ei jinissan nagojol bugojol guri hole paribonge sokkene. Senotte ejette heye Buddho pujobo aro ekka jittur pare jadi atta bidiredi siyong di dairedi oi paro para. Buddho pujo ei sei tenga poije dan dokkine je je gore pujo parbon 10ta bidiredi siyong tiyong ready guri arai ani bate. Buddho pujobo tetai gotte gotte 10tai te arambo guriba goi dhormo hoda suni no eba. Hoto geni guni manuj ecchon di ekkan hoda sunibatte sujug no eba goi. Senotte ecche je mui ittur dhormo hoda holung, ejette hille jodi jadi Buddhor sikkeyani sunibatte ole, jadi jadi Buddho pujo guriba, ecche ekka jadi jaiba goi. E benne boro obo, Buddho dhormo songho, Buddho dhormo songho guri guri ham guribe siyong rami 8ta bidire lungimboi, 8ta bidire lungimboi guri arai ebade. Bekkune 8ta bajibar agedi siyong tiyong joto kisu banebar pujo tujo guribar jukko lage bekkani ready guriba. Hele benne bor obo tuk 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 baj kubi bagi saguro baneba idukko manuj oyon rodot no pare. Poran siktik ebo, poran tol bolebo, gorome tam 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 poran nigili jabo para oye. Sei somoyot dhormo hoda suni no pare ye, ega mon oi no pare de. Poran soppotai di. Siyot hoito ole 10-12 bo baj kubine ubi ole idukko manuj agon. Hoto jibonot jumbui abine hoto duk goccho tumi. Dhormo hoda sunibatte ekka suge suge tiri soron lobatte, saburo ekkan dibatte doccho baj kubi no pariba na tumi? Sil boli no age, hamakkai pariba. Hele gome guri guriba gi. E nale yo mui dhormo sobha arambo guri, mui gono gono gongoda lariba, ei sei guriba, udiba, bojiba, jaguluk. Huluk pani pudi majot dogole hoito. Senotte ei bekkune BJP murubbi buro buri gaucche sucche mili malai ekko team baneba hakkene. Por obo na na basta jani anai saburo banebo gat kulo na ei sei bekkan guri ragi. 26 bojor pore jodi ekbar Buddho pujo gorotte oi tumi doje mili, ei haman do aro ujjogi, aro dol guri gorana dorkar. Senotte hille guribagi saburogan gome baneba. Bekkunor gyanoi udoy ok. Oggen dur oi jokkoi, andar duributo ok, bekkunor suk ok, mongol ok, progga jagok, gyan jagok, Buddhor sikkeni are are, heje heje, rokte rokte, somine somi, tumi sugi odagoi, toma mok po ghor giritti suk odo, iyohal porohal suk odo, bap ma buro buri sor sori toma gom asoron dinei di, gom bebohar dinei di sugi thedak. Je bap ma atte boronga mori jeyondoi, siguno sugi odakkoi, o mo pubo geni oye, guni oye, mo nadinno dol, dhormo punyo ham gorer. Ini babinei sene se ole sorgot jeye bap mayo bottono aro sugi odakkoi. Ei kamonagan gorong, bekkunor suk ok mongol ok, ei kamona gurinei Buddho dhormo songhore bondona guri, mor ecche dhormo hodani bottun guri dilung.